Shvngbe vsvng yayv́ng kèní gvzà tún íe. Dèní svra gvbà mvnaq Andrew lvpat mvshǿl vdòng taq svng gø nú lò nø gø gvzà oqà wvnge. Dvciq bùn mvshǿl, svra Andrew dvciq bùn mvshǿl. Svra Andrew ngà nø 1944 nø October 6 ni taq chvk mvshá shvt nø mèpvng wa shvdøng yà ngà we íe, yalòng nø kàdvtø̀m taq íe. Miwà móng nvng Myanmar rvgaq dvrøt shvnvng Yunnan vgo tuq taq rvmá wàò nìlà taq rvmá shì yaq yaq uqshøq yà ngà. Vpè bø̀ng nø dv̀nggø̀ng dø íe. Vmè bø̀ng nø pvlá nvng íe. Rvwàng rì nø Tibet Myanmar rvgaq dvrøt shìgùng wa mvlø̀ng shǿngkàng wa yo móng taq vl rì í yv̀ngshà. Webv̀n taq nøngmaq pv̀n taq nø kàru màdá vl yv̀ngshà. Pvlacè dang taq gø naqciq riq dø we lvpat taq vl yv̀ngshà. Mvgvm we cáng svng svreì weí wa mvme lvpat shvléì nø vl yv̀ngshà. Nínà rim nìgø cáng svng nøt dvshø̀mlv́m rvt wa, cáng kǿshìlv́m rvt wa, rima yv̀ngshà. Tiqkvtkvt nø nìnà angcé go nú nga rà we gø vl yà ngì. Webv̀n taq nungwà nø gvzà vpǿ we zaqshøp pv̀n í nø zvmì vpǿ gø nungwà wa lv́ng yà ngà. Nøngmaq nø pà gø wá dá ngò pè dvmø̀ vl we svng kv́m yv̀ngshà nìgø ang jǿng gvray kaq nø mvshá yà ngì. Noq gø mvnoq yà ngì. Dvmø̀ we gǿí shacè kàru tiq bok èzí yv̀ngshà we vkup vkàng maqí shvlá wa rvda mvsháò ke vgií dvkéò nø kàru we bok nø vmv́ng yà ngì wa mvshǿl nø gùng ráò we v̄le. Nv̀mløp kaq lo yà ngì we vnvm gongmùng pèí kàru we bok vchv̀ng ngaq nò we wa nø mvshǿl dvp màn nø mvshǿl dv̀ng màn nø gùngaq nà we v̄le. Mvshǿl wedø gùngaq nà dø tiqdvchá vnvm vgō mùng pèí tiqni kàru we bok vchv̀ng ngaq nò we svng vlǿmshì nø cà yv̀ngshà. Weni mvtuq ra dv́ngte nø vdè vdòng taq dvcì shaqré rìí shøl dø cúnshàì nø vl ráshà we íe. 1950 nøng August shvlá taq ngà vbak 5 nǿng rang ǿngv̀m ǿngà dvgvp nøngmaq a lì shìgùng móng taq tv́ngshaq zaq we nv̀mnǿ vshvl we tiqkvt bø̀n yà ngì. Shìgùng rì vzø weí gvzà chø̀ng gvyaqò we vl yà ngì. Wemèpvng nǿng taq nø dvkø̄ vtiq nø gvzà v́lshà we tiqrvtø̀ í yà ngì. Wedø dvshà mvkøt ni rvtø̀ taq nøngmaq vnvm vlat mè vnvng nø Putao kèní hí taq ang lvbán di nø nøngmaq svng èyv̀ngvtshà. Angí nø vmcér rí aq nà muk gø kendi chuchin ó chuchin gø èríaq òríaq nà mvdv̀m nø shv̀ngkà shvlá tiq lòng gø ríaq nà vpongó angí nvng nø vkup vkàng maqí shø̀n yà ngà dvmø̀ kàru boq ríaq nà we shá mùng pè vhǿm bǿshà nø angmaqí shvngøt we mvshǿl svng vtoshì bǿshà nø nø mvløt gø ngaq yv̀ngshà. Dvmø̀ kàru we bok taq nø gvray angcè pè nø rvgaq tø̀m svng dvzv́r daqà nø vsvng shvngbe kaq mvrà kèní chv́nglv́m tiq daqì. Ang kaq kv́m dv́ngte nø dvciq dvbat gø̀nshaq lúnlv́m í we mvshǿl vrūshaq í tvrà vgū ngòe. Vpongó ngàní nvm nø Yesu wegǿ mèpvng cv̀nlv́m nøt rvtshì bǿshà. Wemvdv̀m nø nøngmaq Rvwàng rì gø gvzà vl we vdv́m móng í nø akvt rǿngvtnà we vbǿ v́mpà gvzà gvm we v́m lúnshì móng íe. Vpongó ngàní nvmí nø v́mpà tiq vzá dvkømshò dá ngí vpè vmè maq svng lú nvng dø̀ng rá ngà we íe wae. Vpè nø werì táò sórí koná vbǿ v́mpà vm sórí dvdáshì nø wedøni í nìnø ngà vdè neí gø yv́ng lúnlv́m lo rà v́mshà wa nø tiq lvbán vdòng taq nøt rvtshì nø tvrà mvzv́ng dvgø̀ò dá ngí Budong móng svng vgúngshì yv̀ngshà. Nøngmaq rvp nø shìgùng rì leì nø tvrì dv̀nggìn yv̀nggúng taq léshàì nø mvme lvbán dì yv̀ngshà. Tvrà rvng lídv́ng dvbà nø tiq gǿ tiq gǿ shvyv́nshàì nø gupa tuqv́mshà ke Shvngøt shú svra tiq gǿí nàhǿm vtshà nø, angí nø Yesu tvrà mvtì mvni èshǿn nàì yv́ng kèní vpè ang shaqrérì shvngbe, vpè maq shaqrérì shvngbe noqshì nø, nø mvløt dvlv́ngrì shvngbe rvmè rv́m svng murò tayv̀ng lòng shø̀ngran yv̀ngòe. Vpè maq nø butáo gø shini mvtuq dvgvp noqshì yà ngì we íe. Butáo tuq ráshà nìnø kènìgø gvzà shvlacè nàtoì nø dongni tuq mvrì taq vl yv̀ngshà. Nøngmaqò shìgùng móng dvpvt nà bvttut vlíngá mì rvmá koná gø vdv́ngshà. Ngà gø bòng dòng mvrìng KBS zùng taq paqzí cv̄n shø̀ng, paqzí cv̄n pv́ng shø̀ng nø mèpvng Vzúmyaq High School zùng taq 10 dán høq cv̄n shø̀ng dvgvp bø̀ng shvlá lú nò nø Socialist lv́nzing lònge. Kóngzong tiqdán gø Yv̀nggùng wamà gvdø̀ng yv́ng vní kvt cv̄nshì dèzv́r yv̀ngà. Wedvgvp gø Myanmar vdv̀n luiq taqnaq kèní kàshǿn dèzv́r yv̀ngà. Wemèpvng nø vzúyaq bv̀nlì tiqnǿng la wv̀ng dá ngí ngà dvpvt naingan yé lap svng gø wøntán bv̀nlì lap svng gø vtán we ínìgø ngà nø gvray bv̀nlì wàlv́m dv́nshøng yv̀ngà lòng màná ngò rvt dvgá rì shvngbe gurò nø 1977 nǿng kèní dukdang mòngkà zùng taq mòngkà cv̄nshø̀nge. 1979 nǿng taq vmvt shvláí ong yv̀ngà we dvgvp, wedvgvp nø yayv́ng mvshǿ tiqzan rvm nø shøn mvyǿnge. Ngà svng ré dvgvp kèní Rvwàng kàru nvng shànshér kàru nø svra gvbà Yobi maqí wa we wa tv́ng yv̀ngà we ngà vbat 33 nǿng høq ló ngà nøng gø Rvwàng shànshér kàru ang bok lv́ng lún yv̀ng yà ngì tiqni taq ngà nø PCBS mòngkà zùng dv́nglv́m tiqshvlá wa rà ke PCBS zùngøp svra gvbà bécì dø̄ì ang office dǿngzv̀ng ègong rvt døngv́mà. Ègong we mvtú shø̀n lú ngà nìnø Rvwàng shànshér kàru bok líng we bv̀nlì cv̀ncv̀n dvdv́ng mvyǿ rvt vzv̀ng kaq svrarì tiq gǿ mèpvng tiq gø dvzv́r yà ngà nìgø rvtø̀ yv̀nggúng v́l mvlú nò rvt svra gvbà Yobi svng dvbvng mvlú nò we rvtø̀ mvme yv̀ng ráì. Akvt nø dø̀ngku màdá we kà gø mvme pv̀n kà zuk we tiq gǿ dvzv́rlv́m rvt komiti shaqrérì vrá shàì ke Andrew nà svng dvzv́rlv́m vrá bøshà. Zùng èdá ngò chv̀ng rvtø̀ màdvtúngshì dø dí lún nìnø shvlae. Kadø dèdá ngòe wà lú nì. Ngà nøt taq kadvgvp gø màdvdvm dv́rò we dvzv́r kà tiq lòng. Tang bøngà gvray ang bv̀nlì wàlv́m rvt mòngkà cv̄nshì bǿshà we í rvt gvrayí dèzv́r yv́ng nø kayv́ng svng gø dìlv́m íe. Iwe ngà døngvm kvt nø Rvwàng mòngkà bok líng mvdá ngò dv́ngte ngà nø màtv́ng rang. Tv̀ngdv́ng dvdv́nglv́m íe wa kàí vtv́n nòe. Gvray kaq vtú rvt tvleshò dá ngí svra pèyv́ng kèní long rá ngà. Zùngdvt bǿà weó chàng búnglv́m dvgǿshì we tvrà zìrit gø mvluq móng dvjà gø màshvla vbì shvlá dv́ng narshì dvhø̀ taq dongni tuq mùlaq dv́ng jùng zùngchø̀m tv̀ngdv́ng wá dvdv́ng bǿà kvt tvrà zìrit gø lún bǿà. Wekvt wa chø̀m kèní gúng yà ngì 1980 nøngmaq bì shvlá taq Taimóng svng tuq nø svra gvbà Yobi maq rvt yv́ng vl nø svra gvbà Yoshu pong Davi yv́ng jaqdip cv̄nshì sórí Rvwàng shvring zàywà bok diplv́m dvgø̀ò we taq dvlà vrvng bv̀nlì tv̀ngdv́ng wá dvdv́ngshì nø dv́ng bǿà kvt Hong Kong yv́ng tvlēò nø dip yà dip dá ngí Yv́nggúng svng shvri yà ngà. Yabok taq zàywà mè dvgø̀ gø̀m 482 kèní 490 nø Lisu Domu kèní Rvwàng kà taq Andrew í líng yà ngà. Zàywà bok Yv́nggúng svng shvri bǿà kvt nø shànshér kàru líng bv̀nlì pv̀nglv́m wà daqà ke svra gvbà Yobi nø US kaq lo rànge wà lú ngì. Andrew svng gø mìmóng kaq èlo wà lú ngì. Welòng nø gvray nøt mø̀í rvt í ma svra gvbà Jerry Awiwàng rvp gø US kèní lo ráì nø kàru líng bv̀nlì nø Jerry nvng Andrew nií laq wàò wa nø Chiang Mai taq vl we svra gvbà Morse rvp nvng Rvwàng svrarì vrashì nø vmuq líng bv̀nlì nø svra pèní kaq tvlēòe. 1981 27 nøng July shvlá kèní Doctor Jerry Awibang nvng svra Andrew nií kàgvp angní bok shini màlíngshaq nì vúnglv́m kèní Ezekiel høq 25 bok 2 nǿ vdòng taq lingdv́ng yà ngà. Wemèpvng svra gvbà Robert vtv́ng ráì kvt vrá Robert Jerry Parmina vshø̀m pèí nv̀mlat nv̀mpv́ng kèní dvtan høq proof reading wà yà ngà. Andrew nø daqdipshú rø dvtøpshú wáshìe. Wedá ngí nv̀mlat bok kàgvp angní nvng kàgvp angshvr 5000 bok 1985 August taq Bangkok yv́ng dip yà ngà. Daqchilik dangdang shànshér kàru 5000 bok shvngbe shvlē we bv̀nlì gø svra Andrew dvzaqshì nø Myitkyina svng dvtuq yà ngà. Bv̀nlì mè vdv́ngá mì svra gvbà bízì dø mv́rdv̀ng gv́lshø̀ng yv̀ngà we dv́nkà nø dvgøm bǿà rvt akvt nø mìngóng svng vtv́ng nø dø̀ngku lashìlv́m dvdvm mòke. Gvrayí tvrà dvgá tiqkaq dvtú daqà. Svra bá mì Morse í Andrew svng American móng svng mòngkà cv̄nshìlv́m tvrà dvgǿa daqà. Gvray nø vsvng neí mvyv́ngshì we tvrà dø dvgǿa we dàlv́m Gvray íe. Wervtnø 1986 nǿng taq American móng Colorado State Denver wamà taq English kà cv̄nshì zùng taq level 3 kèní vbì høq cv̄nshì nø weyv́ng kèní Kansas State Pittsburgh University taq level 5 kèní 6 høq cv̄nshì dá ngí high school diploma lún bǿà kvt Joplin, Missouri, Ozark Christian College taq zv́ngshì lún yà ngà. 1987 kèní 1991 nǿng høq BTh degree NT major taq cv̄n dv́ngshì yà ngì. Weyv́ng kèní Taimóng svng vtv́ng nø mè gònglàng chvng nvng 1991 June shvlá 1 ni taq dø̀ngku shvzøngshì yà ngì. Akvt angní nø angcè vpong vnvng vni vshø̀m gø vdáe. Gvray jejú rvt angcè rì shvngbe Taimóng College dá ngò nø bv̀nlì vdá bǿì. Svra Andrew nø US kèní Taimóng kaq vtv́ng ráì mèpvng nø LBI taq gø EBS taq gø part time shvngøt sórí Rvwàng kà Yesu kàí mvshǿl bǿn kàru gø vrū òe. 24 nǿng mèpvng 1985 nǿng taq dip yà ngà Rvwàng mòngkà bok vrá dvzøp we bv̀nlì wàlv́m Doctor Jerry Awivang nvng svra Andrew Mvná svng svra gvbà Peter mvgà taq ya vshø̀m pè svng Myanmar móng Rvwàng shànshér kàru gomvtií dvzv́r daqà nø 2009 nǿng taq wa dvng mø̀à. Yabok nø Miwà móng nv̀m svralap Nanjing wamà taq pimò nø nv̀m nøpdap rvgaq dvrøt Laiza høq tò nø Myitkyina svng shìmùn vpì gíbok vchuq yà ngà. Yabok nø diplv́m gv̀msùng láò we taq svra Svwa Dvrv̀m, svra Svwa Yosep, Doctor Jerry Awivang nvng svra Andrew Mvná maq dvzaqshì nø Mìn móng shvngø̀mré rì kèní 11 shvlá dvpvt vlù gø dvhø̀m maq nà weí 15000 bok dip lún yv̀ngshà. Rvwàng zewà bok gø Chiang Mai Expo yv́ng 2500 bok dipmò nø myaq wdi dangdang Myitkyina kø dvtuq yà ngà. Rvwàng Bible Concordance bok gø SIL rìí dvtú mò lv̀ngpv̀ng taq svra N.D. Ikeda nvng Andrew nií wa dvng bǿà mvshǿl bǿn we nø akvt gø vrūma nòe. Vrá 2000 nǿng kèní nø vdè dvcì dvpvt gø Taimóng tuq yà ngì we vdè bv̀nlì dvpvt Westgate myuq taq Rvwàng mvrìng shvzø mò we taq gø dvzaqshì nø shø̀m màdárì kaq chø̀mpøt dvpaq nò nø 38 rvp vlung bǿà. 2003 nǿng taq noqngø̀m chø̀m gvbà gø wemvrìng yv́ng tiqchø̀m, 2008 nǿng taq Bv́nmàì Sàmákì yv́ng tiqchø̀m, 2011 nǿng taq Taqchønlé myuqne Yv̀ngnàì Rvwàng mvrìng yv́ng tiqchø̀m gø wà bǿà. Yarì noqgú chø̀m wàlv́m gv̀msùng nø Doctor Jerryí láò nø wá lún bǿà we íe. Svra Andrewí nø noqgø̀m chø̀m wàò yv́ng shøl dvtúò nø wà bǿà. Yarì nø dvcì dvpvt svra pèní dvbvngshì bǿì we bv̀nlì rì tiqmaq íe. Vrá Jingboq Rvwàng Lisu vshø̀m dvcì dvpvt gø gvzà rà gvbà í we dvgv̀m gø 10 nǿng nøt shvyv̄ngshì nø láò kèwà wv̀n lún bǿà. Lv̀ngdø̀m 2024 nǿng kèní 2025 nǿng taq nø Rvwàng mòngkà boq, Rvwàng dvcì shvngbeí lv́ng lún høq tiqbaq dipshò dá ngí nø vbat tiqyv́mshà rvt narshìshì wa nø Jerry nvng Andrew ní vrashì dá ngí gv̀msùng gø láò nø Hong Kong yv́ng tiqmùn 2362 boq, Europe móng Belarus wamà taq vshø̀mùn boq shvngbe 4362 boq dip lún bǿà. Dvgá móng tuq bǿì Rvwàng cèrì shvngbe svng gø shvri lún bǿà. Wedø wang taq Rvwàng shvring zèwà boq gø vrá tiq boq 1300 boq dip lún bǿà. Yarì bv̀nlì shvngbe nø svra pèní svng Gvray í dvzá rò nø Rvwàng dvcì dvpvt Gvray mòngkà area yv̀ngshà we sasvnà svra mórcì rvp taq dvbvngshú svra shaqré rì mvme luq we tiq mvdò taq lv̀ngdø̀m høq dvzømshì lún bǿà rvt Gvray Yehowa svng oqà. Akvt nø svra Andrew gø vbat téyá mì, vbat téyá mì nìgø Gvray bv̀nlì taq lún dv́ngte dvzaqshìe. Rvwàng mvrìng taq bv̀nlì roqshú mù vl nø shvngø̀mré svng roq dvbvngshìe. Ang Gvray bv̀nlì wa we rvtø̀ nø 2026 nǿng taq 49 nǿng íyá mì. Rvwàng dvcì dvpvt Gvray mòngkà boq tèleyá daqshà we bv̀nlì taq tiqnǿng lacè dvzømshì vdu ráì we nø Gvray ang gvcvt í we svng dvdvm rǿn bǿngà. Gvray kaq oqà ang vtúrøt kà nø Gvray ìshøt shvyulalv́m pungdur í dèzv́rà kàngpèá wa kà íe. Amen. Tvrá yapèní dvciq gùn mvpvt nø mvme vbónge. Angní nø shìgùng móng rvmá shvyaqcè taq shøqò yv́ng kèní Gvrayí mvshín yà ngà nø dvtv̀ng nø dvtv̀ng shø lò weí vháng vtvng American móng høq mòngkà zvnshìlv́m tvrà wáò yv́ng kèní Gvray ang mòngkà boq nø Rvwàng dvcìrì shvngbe dvpvt vdè kà taq dvtuqā lún høq svra gvbà yoqbì svng dvbvngshú wáshìlv́m Gvrayí lv́ng yà ngà we nø vsvng gvcvt nø mø̀í we svng akvt wa yv́ng lún bǿshà. Wervt svra pèní svng oqà wa chuqrøt ni pòng èwáshà we American móng kèní Oregon shvngø̀mré svng gø oqà téwa bv̀nlì yarì shvngbe shèbǿnnaì we Gvray Yehowa svng oqà we íe. Amen. Dèní svra Andrew mvshøq ang bv̀nzì lúngò we dv́ngte taq nà ròe shvngbe mvdv̀m nvng svra Andrew rvt mvdv̀m taq gø Gvray shvmán Jejú zv̀n tuq laq tuq rá.